Oke cuy, jadi seperti itu ya untuk soundnya. Nah di sini gue lupa pasang basurinya cuy ya. Nanti gue bakal pasang aja untuk basuri. Ini karena gue lupa gue pasang cuy. Oke, jadi untuk KD traffic ya, untuk traffic ini sebentar kita jalan dulu lah ya. Nah untuk asapnya ini